Good evening, guys. Hi, Prestige. Prestige. Thank you po. Hi, John. John! Hi, Glock9. Thank you, Pamia. Binago pa talaga. Alin? Binago pa talaga. Uy, sana makuha. Ah, ang alat talaga. Cloud! Kala ko mag-sleep ka. Good evening. John na eh. John! Alam mo, natatawa ako pag nababasa ko yung pangalan mo. Hi, Chopper. Swooty. Oo. Ikot ka lang. Magpahinga ka. Okay, sige, sige. Near Wala. Wala, thank you so much. Hi, Cotton. Cutie. If any only Lupitaro. Thank you po. Wala, thank you so much. Ikay. Uy, pumatok na yung star ko. Hi, Kikay. Shawi daw, sabi ni Cloud9. Si Cloud9 yan, yung fly away. Smith daw. Masami. Nguyin. Shinout out ka ni fly away. Si Cloud yun. Love. Titot. Hi, Umi. Hindi ko mabasa yung mga pangalan. Hi, Gio. Tropper. Hi, Tropper. Sana manalo. Bakit ang salty? Naligo naman ako. Hi, Dad. Shinawi ka ni nga to, ni Cloud. Yung fly away si Cloud yun. Account ni Cloud9. Di ata nabasa. Hi, Pogita. Di ata nakita yung comment mo. Kasi nag-ano siya, pan-lottery ba tawag doon? Tapos pasukan. Oo, daming bells. Sana. Wala, thank you so much. Hindi pala ako maalat today. Ngayon lang pumutok. Hi, Jack. LT Buron. Hi, LT Buron. Lana Babe. Hi, Lana Babe. Chani. Hi, Chani. Hello po. Hi, ID number. Hello, ang cute, Dino.